Cuando se acercaron al avión comercial, miraron por las ventanas y vieron a todos adentro desplomados e inconscientes, y no había nadie en la cabina. Verás, la tripulación olvidó un interruptor antes del despegue y la presión de la cabina bajó mientras el avión ascendía. Los pilotos malinterpretaron la alarma e intentaron arreglar lo incorrecto, pero el oxígeno era demasiado bajo adentro y todos se desmayaron. El jet siguió volando en piloto automático, dando vueltas a la ciudad a 30.000 pies sin nadie en los controles durante más de una hora. First aún estoy consciente e intentar el control, pero los motores se habían quedado sin combustible. El avión se estrelló contra una ladera y todos perdieron la vida.